Udah balik, Li? Udah. Kasian kalau kelamaan si Alia. Iya, benar-benar. Anterin, Min. Ayo, Pok. Lo ngojek, Li? Ya iyalah. Masa ya dong. Rujak aja pakai kedondong, nggak pakai galah. Ayo. Udah? Ya. Tis, kita cari pangkalan baru aja yuk. Pangkalan baru? Iya. Pangkalan baru? Iya. Pangkalan baru. Ah, nanya lagi. Saya teh lagi mikir, Pur, bukannya nanya. Purno. Apa? Las, SMS-an sama siapa sih? Serius amat? Gak tahu. Oh, oke. Jadi Laras sekarang mau main rahasia-rahasiaan. Aduh, Desi, aku aja ini nggak tahu siapa. Nih lihat, nomornya nggak ada namanya dan tiba-tiba dia nge-SMS jangan ngerebut pacar orang. Nah, masa sih? Apa coba maksudnya? Ayo, Tis. Kemana? Lu mau dapat banyak apa dapat sedikit? Ya banyak atuh, Pur. Apa gue bilang? Nggak bakalan dapat banyak. Udah tuh, ayo. Sama-sama. Mau kemana, Kang? Nyari pangkalan baru. Berangkat. Pada kemana lo? Mau nyari pangkalan baru, Jak. Emang kenapa? Kata si Pur, biar nggak ada saingan. Mau di mana pangkalannya? Nggak tahu. Si Pur yang ngajakin. Di mana, Pur? Di mana? Belum tahu gue. Ih, Angus, lu gimana sih? Ngasih ide tapi nggak tahu di mana. Kamu mau ikut nggak, Jak? Ogah. Jangan dulu, Jak. Berangkat. Dirian aja, Neng. Resebat. Sensi banget lu. Iseng banget sih, Bang. Ah. Ngapa sih paling nyari pangkalan baru? Gak tahu, si Mas Pur males sekali duduk di sini. Kulitnya sama sama pohon nyaru. Tis, sini aja, Tis. Yakin? Tis, ini kan perempatan. Perempatan itu pertemuan dari 4 sisi jalan, Tis. Kebayang, itu akan banyak penumpang, Tis. Dibanding dengan pangkalan yang lama yang cuma 1. Udahlah, saya mah ikut aja. Mas Pur, Kang Tisna. Ojek, Pak Sopian. Sekarang mangkal di sini? Iya, Pak. Wah, bagus. Jadi nggak terlalu ramai di pangkalan. Tuh, Pak Sopian aja setuju sama gue. Kalau gitu mah, mau saya antar, Pak? Oh, nggak usah, Kang. Terima kasih. Saya mau jalan kaki aja. Mau ke warungnya istri, mumpung di kampus lagi libur. Ayo, Mas Pur, Kang Tisna. Ya, Pak. Habis Habis belanja, betul? Iya, betul. Mau nelpon siapa, Mak? Nelpon elu. Kenapa? Mau minta tolong bawain belanjaan lo, berat. Saya kan udah di sini, Mak. Ngapain ditelepon segala, Mak? Betul? Ya iya, makanya kagak jadi nelponnya. Kita bawa yuk. Yuk. Yan, si Uyuy udah pulang apa belum sih? Belum. Kalau kasihan apa masih Alia? Masa ditinggal berdua mulu sama engkongnya? Maksudnya saya belum tahu, Mak. Betul? Oh, seperti itu. Udah balik, Li. Udah. Kasian kalau kelamaan si Alia. Iya, benar-benar. Anterin, Min. Ayo, Pok. Lo ngojek, Li? Ya iyalah. Masa ya dong. Lu jangan aja pakai kedondong, nggak pakai galah. Ayo. Udah? Ya. Toprak, toprak. Kok nggak teriak sih, Det? Capek gua dulu. Baru sampai udah capek. Gua habis ngider. Ngapain, Det? Nyuci. Gua tadi laku, Dro. Lah situ yang laku. Tapi buburnya. Mau bikin apa, Mak? Banyak. Kue bolu, sus, sama pastel. Masing-masing 50 kotak. Buat siang? Iya, buat siang ini. Coba ada Po Oyo ya, Mak. Jadi kerjaan kita lebih ringan. Makanya kan tadi Mak tanya sama lu, Uyuy udah pulang apa belum? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Nggak usah, kita temen Laras. Oh, seperti itu. Ya udah. Assalamualaikum, Laras. Iya, bentar, Kak. Laras pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buat yang berdua. Assalamualaikum. Salam, hati-hati. Ya. Mbak, bikin kopi dong. Papa ngantuk banget nih. Tapi lama ya, Bang. Soalnya masak air dulu kan. Ya udah deh. Papa ke warung Sodik dulu deh ya. Tapi makan siang di rumah kan ya? Iya. Assalamualaikum. Saya mau masak dulu, Bang. Oh iya. Cek. Cek. Ngapain kalian di sini? Ini pangkalan baru. Apa tak salah kalian mangkal di sini? Salah apa? Orang kalau ke sini kan langsung ke Gang Senggol naik angkot. Terus motor-motor kalian ini apa bisa lewat Gang Senggol? Iya juga ya. Macem-macem kalian ini. Mana ini, Pur? Oh, bawel kali kau pun. Prak, toprak, toprak. Prak, toprak, toprak. Kenapa, Det? Kok cemberut sih? Mangkok gue pecah satu, Dro. Makanya jangan sombong. Orang sombong, pusernya bodong. Emang puser gue udah bodong. Pur. Pegel, Pur, duduk di sini mah. Mana nggak bisa nyender lagi. Nih, lihat nih. Tis. Ingat, Kata bapak lu, Tuhan sayang sama orang-orang yang sabar. Iya, saya ingat. Saya kan cuma ngasih info. Pegel duduk di sini mah. Gak usah diinfoin, gue juga udah tahu. Tuh. Sama siapa sih? Enggak. Neng Laras, Rojek? Enggak, Kang, makasih.